sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ayyapposato pannaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddiseti, sametaṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yā santī āpatti, sā ve kareyya, asantī āpatti, asantīhi bhavitabbaṃ, santīhi bhavena kho panāyasmante parisatthāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ erūpāya parisāya vācādiyaṃ anusāvitaṃ hoti, yo pana bhikkhu vācādiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattimukkhareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhenā santi āpatti vigatavā vigatahi sabbaso hoti. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvaṃ samāpanno sikkhāpaccayo anupaññaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ katteti sevañca so tiracchānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmāvāraṇe ādinnaṃ seyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya tathārūpe ādiyadāne rājāno coraṃ gahetvā hariyaṃ vā nayiyaṃ vā bāhiyaṃ vā corissa vā balisse manussesi naresīti tathārūpaṃ bhikkhu ādiyaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca musāvikaṃ jīvitavārūpiyā satthahārakaṃ vassapariyesāya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāyeva samādapeyya, abhū balissa, kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, mataññihi jīvitassāyūti, iti cettamāno cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāyeva samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussaṃ dhammaṃ asuppanāyikaṃ ārāmeyya ñāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmi iti tato aparena samayena sammukkhāyimāno asammukkhāyimāno āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, atthānamevaṃ so avaccaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tussaṃ passāmīti ñattadissamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddisā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā pahītvā na lāpeti bhikkhusatthiṃ saṃvāsaṃ yathāpūrvo tathāpacchā pārājiko hoti asaṃvāso. Tathāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, imametaṃ kārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddisā āgacchanti. Sañcetanakā sukkavisaṭṭhiyā tarasapiṇḍantā saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu tiṇṇanneva verena tena cittena madahamhelasiṃ kāyasaṃsaggaṃ sammappañjayya hattakaṃ vā vaṇikaṃ vā aññatarassa aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇanno verena tena cittena matandīgāmaṅgalañña vācaṃ avyavaseyya yathāthaṃ yugāyugo itihikamhi supasaññatā, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇanno verena tena cittena matagāmassa santike atthakāmaparicariyāvanaṃ bhāseyya, etasaṅghabhakkhāni paricariyānaṃ yāvadesā sīlavantaṃ kālettha brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti, etena supasaññatena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ sammappañjayya itthiyā vā purisamāti purisa vā itthīmithīṃ chasane vā achasanē vā antamaso saṅghāṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā āhutiṃ ariyamānena asammekaṃ asusaṅghamānakā kāretvā tatra etaṃ pamāṇaṃ dīgharattā dvārassa veratiyā sokatā veratiyā tīraṃ sātantarā bhikkhū abhinetabbā vuttudesanāya. Tehi bhikkhūhi vuttuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkammaṃ. Sārambhe ce bhikkhu